Gwenda Mathias. Un o bragedd ei milltir sgwâr o Lanfyrnach i Hermon yng ngogledd Sir Benfro ydy Gwenda Mathias. Ac fel llawer un arall tebyg iddi, mae wedi cyfrannu'n helaeth iawn i'w chymuned ac yn ehangach hefyd. Mae'n fam a mam gi falch i'w merch i lein ac i'w dwy wyres, Ffion Medi sy'n nyrsio ac Elen Medi sydd ar ei blwyddyn olaf yn y brifysgol yng Nghaerdydd. Mae Gwenda'n aelod ffyddlon o gangen Tegryn, Rhanbarth Penfro, ers y cychwyn cyntaf yn 1976. Bu'n llywydd a thrysorydd aml dro, ac ar hyn o bryd, Gwenda ydy ysgrifenyddes y gangen. Bu hefyd yn llywydd ac ysgrifennydd y rhanbarth fwy nag unwaith, a phob amser yn cyflawni'r dyletswyddau hyn yn gwbl ddibynadwy a threfnus. Mae wedi bod yn ddiacon ac ysgrifennydd Capel yr Annibynwyr, Llwyn yr Hwrdd, am 15 mlynedd ar hugain, ac yn gyd-organydd ac arweinydd y gân, gan arwain y plant yn rehearsals y gymanfa ganu. Er ei bod wedi cyrraedd oedran ymddeol rhyw 15 mlynedd yn ôl, sy'n hollol angredadwy, mae'n dal i weithio 2 ddiwrnod yr wythnos fel derbynwraig ym meddygfa Hendi Gwynar'r Daf, ac yn mwynhau gwneud hynny. Mae wedi bod yno ers 1995, a gyda'i hoffter o goginio, fe fydd ei chydweithwyr yn elwa. Bob Pasg bydd yn mynd â chacen simnel yno, ac mae'r resait i'w weld yn llyfr Curo'r Corona'n Coginio. Hoff ddiddordebau Gwenda, pan gaiff amser hamdden, ydy cerdded, teithio, cerddoriaeth a garddio. Cerddodd 160 milltir fis Mau'r llynedd i godi arian at ambulans awyr Cymru a llwyddodd i godi dros 800 punt at yr achos. Eleni, mae hi wedi cwblhau her Merched y Wawr drwy gerdded 350,000 o gamau. Fis Mai eleni, cerddodd i godi arian at gymorth Cristnogol. Elusen y bu Gwenda yn ysgrifenyddes ardal arni am flynyddoedd. Mae hefyd yn cymryd rhan bob blwyddyn yn y daith gerdded dan nawdd Cymdeithas Capeli Bro Hywel Dda i godi arian at achosion da yn yr ardal. Taith flynyddol arall mae'n ymgymryd â hi ydy cerdded dros y Preselau i gofio am y frwydr i gadw'r Preselau yn rhydd o filitariaeth yn yr 1940au. Un o hoff lwybrau cerdded Gwenda, ac un mae'n ei ddefnyddio'n wythnosol bron, yw mynd trwy chwarel y glog, ac ar hyd llwybr y bu'r cyn-deidiau yn cerdded arno i fynd i oedfaon yn Llwyn yr Hwrdd yn y 14th ganrif ar 15 a'r 20fed ganrif. Mae'r llwybr yn dod allan fwy neu lai o dan y capel. Wedyn, oedi am ychydig yn y fynwent gan edrych ar y cerrig beddau, sy'n ddiddordeb arall iddi. Ac wrth wneud hynny, mae 2 garreg fedd wedi cael cryn effaith arni. Bedd gwraig o'r enw Hannah Davies, a fu farw o'r Spanish flu yn 1919 yn 12 oed. Roedd hi'n chwaer i William Davies a ddaeth adre o'r rhyfel wedi dal yr haint, a'i chwaer yn ei nyrsio. Gwella fi hanes William, ond bu farw Hannah. Chlywais i ddim gair ganddo erioed am farwolaeth ei chwaer, eglurodd Gwenda, oedd yn byw drws nesaf i William pan yn blentyn, ac a fi'n rhoi gwersi canu iddi. Bu'r hanes ar y rhaglen Pandemic fis Hydref 2020 ar S4C. Gerllaw bedd Hannah, mae bedd Elizabeth Richards, gwraig, 40 oed, a syrthiodd i'w marwolaeth dros y cwarr wrth gerdded adre yn y tywyllwch o oedfa hwyr. Ysgwn i petai'r rhain byw nawr, a fyddent yn aelodau o Ferched y Wawr, holodd Gwenda. Mae rhywbeth yn dweud wrtha i y byddent. Erbyn hyn, mae gan Gwenda feic trydan, felly allan ar ei beic fydd hi o hyn ymlaen. Eto, daw yr awydd i fynd ymhellach fyth ambell tro.
Cafodd bleser mawr yn teithio i Oberammergau yn 2010 a Patagonia yn 2019, ac mae'n gobeithio mynd nôl i Patagonia eto cyn ei bod yn 80 oed. Fel petai hyn i gyd ddim yn ddigon, mae hefyd yn hoffi garddio. Does ganddi ddim gardd, ond tŷ gwydr, tiwbiau a ffotiau. Mae'n tyfu tatws, ffa dringo, bresych, letys, cucumbers, tomatos, shallots, chilies, courgettes a rhagor. Ie, a blodau o bob math hefyd, gan arddangos blodau a phlanhigion yn sioe flynyddol Hermon. Bu Gwenda'n gadeirydd y sioe am nifer o flynyddoedd ac enillodd gystadleuaeth flodau'r pentref sawl gwaith. Uchafbwynt ei hymwneud â'r sioe oedd cael bod yn llywydd y dydd pan oedd y sioe yn dathlu'r ugain. Mae ein dyled yn rhanbarth Penfro yn fawr i Gwenda a phobl debyg iddi sydd wedi aros yn ei hardal enedigol i gyfrannu a chyfoethogi bywyd ei bro.